No, no, no. PMCUD Pamor Mania alias si sat, sat, sat. Apa ini bakso? Belum waktunya. Ah, klarifikasi dulu, klarifikasi. Halo, guys. Siapa yang belum datang ini? Anu nih, Jirin belum datang. Oh, iya, sama? Sama Mak Pit. Sama? Sama mungkin itu aja mungkin. Ada satu. Siapa? Manusia terlupakan. Siapa? Sai kemudian ada nara. Ada satu lagi, dia belum sebut dia. Oh, anu, Embung. Nggak ada, ada lagi satu. Sai. Gerah mending aku batur. Jung. Nah. Jung. Tukang ripun dengan datang. Kebersih yang. Masa sih? Balik udah lah kelepek keluar nu. Pada, pada tipen berarti ini di anu asli. Tapi yang muni mudi, bro. Tahun dulu main pasti. Sila Hamila, Sila Hamilia. Assalamualaikum abang warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Abdul Rakib, Bang Bedika, Dika lalu bekayu. Majid soal yen merariq lemaq minggu, yen bon kayu. Zulpia Hanapa. Oh, Zulpia Hunapa, jangan kembe jatia, yang cek sol. Sila Hamilia, salam dari Kalimantan Timur, Bang. Waalaikumsalam lah, Kalimantan Timur. Bro, mun nina aja. Sis. Bujang Lapuk testing dulu, sila di tes, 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 testing, testing, testing biar bunting. Terima kasih untuk 127 penonton, baru 3 menit ya. Bang Betiara, Midang. Bang, mana Farhan? Iki, iki, iki. Klarifikasi dulu ya. Kembe mampu menok, wi. Ini Farhan ini, ini, ini. Ini rupanya nih kalau Angga lagi main ya, dia pakai celana pendek alias liar kontak. Beda jemaah saq lain nih. 4.30 iki lho. Per taraq 13. Lapah ndeqman mangan, ya, aku jage ndeq bejumah siq getih, aku jujur nih. Balik alat ilahan meh. Kita balik alat nih dulu. Nut cocok. Nut cocok, no, no. Ah, mudahan dengan si bos baru wak nyinggaq cok keliq toko laguq ndeq tebeng. Ni aku kadu cok aiq ni aneh dah mepet-mepet. Ndeq naraq base jaq laguq nyeken blower leq to. Mudahan dengan si bos. Beta markas, markas pertama nih. Apa? Mbe leq betam? Mbe dalem tuh lueq. Bang, Bang Dika, Dikanya dia pergi. Ya, pergi ke rumahnya si siapa? Itu pemain yang mau nikah besok itu. Rumahnya si Majid. Majid kan besok minggu dia nikah. Nyongkolan pakai Azia. Ya, udah deal, DP-nya udah diterima, jadinya besok Minggu tanggal 10, Majid Azia Musik akan melaksanakan nyongkolan ke Grace. Bai, mejuk tas, Bai. Singkat kabel data. Iya, lihat transferan kabel data nih. Wih, singkat kabel data, wih. Ya, lihat transferan kabel data nih, ini, nih, jelap no. Ini sat, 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 nih, nah. Wih, laguq Apple kadum ya. Apple kadum. Oh, laguq anak Pixel kan. Kita balen dikit leq Pancor, Mas. Nah, ini mudahan kenceng nih. Ori ini. Yo, lu. Viral lu, apa, Ref? La, la, la. Oke, guys, lanjut lagi. Jaoq naran toko sampai te iside ngesot ke. Hah? Ide ke. Wah, au motor di manjari. Au. Apa nih keadaan baru magrib penjari? Iya, tunggu pas magrib selesai. Hah? Wah, Adela, opo Adela? Weh, Wan, keton, Wan. Kunjungan sama kulit. Apa? Dika rumahnya di Pancer. Balik ke anda, itu andang julu. Ada cok no, semai cok tuh. Ni tok cok no. Angkat ni, ni, ni suruh mandangan baru. Tembus terus joget mana? Teh, teh aneh baun. Coba. Wah, anu, kurang dulu. Dija juluq Gilang siap, bosku. Dija ape meleq, Abang Roni? Atau DJ kesukaan Pak Yok? Atau DJ kesukaannya Pak Yok itu? Apa pepetan? Coba kita. Aneh, tetu ya ngelos, tetu deh. Lenset lah kadung ke, enek ngajin minyak, oleh bos, belian 3 liter kerang, dah cukup dah. Maya aku meh belian minyak. Buka belianan, wah. Ajak. Ndeq, ada naraq cok, becok. Cek sanit, langsung saluran jok teh. Cok, jok, cok. Pan Sazia Musik, Bang, aku bocel saq due. Darang Sound leq Kuripan, siap, bosku. Terima kasih. Bujang Lapuq, Jesel Muri, geng, siap, bosku. Nani jela. Pada Pijot, assalamualaikum, waalaikumsalam. Pada Pijot, mbe belian suare wi kance Disia Musik no, sai suruh ndeq mboye. Ite latihan nih, ndeq tecek sound, guys. 13 PR-nya loh. Guys. Bung, ndeq butuh kepeng, aku butuhnya latihan. Sorry, geng. Lime. 600? 600 lebih mobil atau stiker, nah. Lasing ne juga, kalau stiker full body, biasa jaq 800 doang sekarang. Oh. Belum 800, 600 kayaknya. No, weh, sekarang nih sepatu nih, weh, nih sepatu nih. Ndaraq, sepatu, no, kan palingan celek, no, nih. Pan Asia Musik, Bang, bau gete demoy dasar lekong terbalik ku dateng, adik. Razim Beto Jackson, Om, leq markas, bareh pindah jok terminal. Selenger dengan. Dendeq kadu anu genset. Pemain bass nere ite. Kis. Dendeq kadu genset. Dong. Kis. Los, tie. Ah, buka sebentar, nemu buka. Hah? Nemu buka. Buka bener, mik dutne, ditne. Agak. Ada salah, anu. Bulat-bulat dulu, naik, naik, naik. Ribut lalo, engke situ latihan nih. Tuh. Hei, lah ini nak hari ini takar nih. Iya, melihat tukar, ngangsul mas lain. Ngangsul lain. Mahal, mahal. Beta Jackson, Om, leq markas nih, bosku. Saq rapet-rapet dateng boye meh. Pada Pijo tangkep dateng boye lah sing wi. Razi, jam pire leq terminal lingkas sise? Bang, coba poloq lepeng sound stiker pinaq de. Lemaq bosku, lemaq terehab. Jam pire leq terminal lingkas sise? Aku ndeq tao no soal pemain bass nih, man dateng nih. Ya kembe anu, Om. Hah? Tehek. Facebook, Om. Isai. Tuan suruh, tuan suruh. Teh kapan terkunci? Hah? Teh kapan terkunci? Ya, nyampe tahun nangka. Terkunci apa teh? Anu, maraq landas ke Dino. Araq dan posting. Araq, nomor kawin ini. Aku mati, wah. Susah, story email. Araq email. Email masih aktif. Aktif. Ini HP nih. Beli HP nih, ya, nah, email nih. Mbet email nih. Aku email, isim daftar piran? HP kan. Assalamualaikum. Weh, ndeq noh tame email, aku leq Facebook de percuma. Ndeq noh kaitkan. Ndeq noh kaitkan email. Ndeq noh. Kena hack ini. Facebook baru lah. Iya, rote kira nama maling de porno-porno. Ndeq noh wah dia, ndeq noh wah. Ndeq noh lah, lagu cuma lah pegawai araq. Oh, nomor engkah bekas. Bang, tinggian sound pamor jari nani kace daripada Azia. Ni ketua ni, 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 ni. Ni, ni, pin pamor ni, ni. Ni, ni kaki tangan pamor ni. Berembe? Ya, beda segini dia. Nah, sama Azia. Berapa jadinya? Sekitar, ya, 5 senti. Kalau suara? Suara masih besaran ini. Inilah lo neke. Ya Allah. Ndeqman cek ya, ndeqman jari alat tuh. Ndeqman jari. Masih dalam Ini saya sudah berapa kali ketemu pamor ini, saya ditembak-tembak terus ini. Anak muda bedin apa? Dari pertama, ini saya, kami jujur ini. Pertama kami main di mana itu yang personil nyempeh itu kami ditembak dari belakang. Kemarin salip-salipan di sana ditembak lagi. Mudahan ndaraq jabat barang ini susah aku. Yun tembak-tembak doang. Menang ke Gajah Asia. Pejogangan amun deket baik ya. Aku anak wih bedait kan ini nih datang. Hah? Nih. Mbe. Nih. Hah? Nih, nih datang. Tuh, nih ngonten. Ganti sandi ini. Ya, yang udah kan ya. Dia datang bulan. Oh. Sandi ini jamaq terganti wah nih. Tidak. Berebas, info lowongan tukang ketipung. Nih, lagu demen jari ke Cimol. Oh, udah seminggu kena spam. PMC Yudi nih, ya, PMC Yudi. Bang Medika Dika lalun Bukayu. Eh, tahu nanti aku kena spam. Araq mau di mana kembe? Araq bagian. Kita tahu bae nomor kah kayak dulu. Dari nomor jendo aja. Apa kena spam? Nomor araq, nomor main mati. Angka aku den bau nak. Ada apa nomor meno? Masih nomor itu. Angka masih kartu deh. Wah mati den bau. Lasingan coba merek speaker maraq pamor bang kadu bang. Coba spill speaker pamor apa? Speaker pamor yang kami pakai itu cuma solderan dia. Iya, apa mereknya? Bukan solder-solderannya nih, kami juga disolderin ini. Kalau masalah merek yang terendah kami pakai. Iya, namanya. Wajib, kami tidak mampu untuk membeli speaker mahal. Iya, terus, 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 sudah, terus, sudah. Saya tahu truknya banyaknya enam itu. Penyanyinya tiga. Apa kan banyak-banyak truk enam. Ya, banyak itu truknya enam. Dan Azia nggak mampu beli truk enam. Ini kenyataan loh. Lihat, nggak ada, ada sih. Loh, kita sekeq dua telu truk ente ya. Ah, lagu salahan, sekeq-sekeq lagu sepang. Baik kan? Berembe? Dan yang paling pastinya kalau masalah truk yang ini, ndeq terlalu bangga kita nu, lok bangga kita nu. Apa? Iya, tak susah payah lah, nu, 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 Nazia, nu, nu. Oh, ya. Itu zaman-zamannya Hosnul beli anu itu ya. Ah, sudah. Mek taon, kembe mempem susah leq to, kena kenangan tersendiri leq to. Deh. Ya, ane teh misi-misi pelesatkannya, no. Mbe. Hei, naon jari? Ya, kelebetan nih, meno. Kan? Oke, guys, ini dukunnya lagi. CPAP pada. Ah. Bangke irup puni mah, pus mecokai yang diirup entut. Emang, Pak, itu transaksi. Sepil aparan bas, Bang. Bas apa keenam? Merek bas, an. Fender. Kita ruan muan nih. Speaker, sepil. Tio kadu kes mulan mudi taat meno, meno araq cok tie. Ndeq sadaq tie. Apa, Jian? Angkat nani boyan cok. Hah? Ndeq sadaq tie. Mbe cok hawino? Bae leq anu sawal taon, leq tas no. Karing kayak jemper ya, weh. Hah? Saudara. Jemper merembe. Lalu angkat main, be, atak cok main, menara main. Mana pasang balik? Nih, ini kado nih, nenek kado mana nih? Saya ada. Apa jadi anu? Ini wani aneh. Barang anu malik tekerisa. Ini yang saya barang momot leq son. Hebat pengajaran guru. Ah, guru. Didik bae, girang sedaq sama Mat Borong. Ao. Ao. Ao deh. Soalnya leq luar son, lekaq doang. Ni piran de naraq nganjeng tiang ni sebenar laguq sedaqan. Bania melasan. Genjak barang. Saya dong dulu sekelem. La ilaha illallah. Agus, oleh nah. Demi kan ini booking bokan mah. Terus? Hah? Apa masalah? Masalahnya side ni eleq toko sampai te markas sejam. Apa poro? Ngesot. OTW begitu dong, sejam bebek ni lebih dah. Bebarak aku doang, motor depan jari. Angkat adik ah motor, main jari doang, terima jari wah. Aku bareng deman badaq stiker, cuman badaq stiker baru. Apa? Stiker harus kedi sih, tulisan Cina doang. Angkat saya, hai tukang stiker. Araq tuh. Angkat hai tukang stiker. Araq tuh. Ah, araq, nah, araq lainan kan. Araq. Enam. Laguq side kan te tahu dekat. Ah, engkah butuh kepeng aku, aku butuh latihan. Oh, deh. Oh, deh. Oh, udah media doang kalau mendingan ini. Ikan leq tetu kali oneq kan. Kampret. Media doang kalau mendingan ini. Kan. Mana mau nekah lab ya? Mbak Joko. Ele one, ele jam 2, ele. Ah, pencitraan nih, Bos. Senggol, pencitraan. Saya cari muka, cari nama. Au, walaupun nggak digaji. Om dulu, apa lagu perlebat no? Hah? Ah. Dipotong kemarin ya? Berapa juta ya? Besar-besar suaranya ya? Dari tempahan 4,5 ya, dikasih koma 18. Syukur-syukur itu. 500 meter bank syukur teh. Potong sekian setengah. Ya, lebih, lebih. Sekian baru tebeng tempat setengah tempahan. Kan DP anu, DP 500. 3 juta lebih. DP 500. Coba kadu mixer digital adeq saq saingi DC ndeq mampu, bosku. Bele lemaru Bang Jana Pria. Pan hasil musik Bang, pirang kadu mixer digital, nara kepeng. Bismillah. Tadi aku cerita deh, itu ngecenin orang doang. Marang si ekek-ekek luar biasa, ndeq nak aslina, ndeq nak media, ekek-ekek raosna. Mbe ya? Kan tampang. Angkat, angkat, mantap, tambah otak dengan julu. Iya, kena. Angkat. Weh. Nih, peleng leke, tetangga nih, nang. Telur dengan deh, mantap. Oh, sambil setting anu, nah, monitor, nah, nih. Tahu, nah, nih, kan. Apa? Hah? Apanya? Kunci apa, bosku? Nah, bukan sopir saya, Bas. Angkat memang gitu. Tapi ndak tahu tuh. Ini ke sawal. Ku anu jaq, bebuka jaq lawang ente. Samping kiri, samping kiri buka. La, boyah langan tuh. Embe. Aku jaq jadi bos, em. Aku jadi bos, em. Udah saya berlaku tadi ya. Apa katanya? Mana Masur? Masur nggak ketempu dia dari pagi sampai sekarang. Kalau emang dia perhatian, dia ketempu dia hari ini. Waktu kembes tuh. Iya, terpaksa. Pasrah kak kembo ngabot ngeraos. Apa? Ndeq naraq salaq, ndeq naraq salaq, leq kete lain bareh lamun sampai toko. Aku belak-belakan nih. Lain cerite. Berembe temaq kena. Disalaq doang kenjarian. Berapa ribu dia nonton itu? Hah? Ndak ada, ini saya mau bahas, ini kenyataan, ini live-live sudah. Oh, 130.000. 130.000. Tahu apa masalah truk itu, kenapa dia mati? Bukan karena oli. Bukan karena kering. Air radiator. Bukan. Ya, kata bosnya kipas. Dia tahu kipasnya rusak. Mending ganti ya? Ya, tapi dipaksa kan jalan. Yang Assalamualaikum. Nah, iya no. Hai salah. Mas Hor sih. Nah, suruh milih job motor sede. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Mas Hor salah. Taon kipas ndeq normal jauq nih ya, gerus sana. Ya, channel belak-belakan ini ya. Ya, ya. Mari, mari, mari. Yang mau going, silakan. Ada yang perlu dipertanyakan atau tentang job yang kemarin ya, saya jelaskan. Nah, saya mau bertanya. Apa? Siapa tas nyambung? Hah? Mana tas nyambung? Mana tasmu, Bang? Belum ada. Motor siapa itu yang di spotlight itu? Adik saya. Dari mana adiknya? Hah? Dari rumah. Hah? Adik Sambe nih, ndeq nadiq anu leq Sembawan no dia? Iya, diangkat. Diangkat, ada bisa, boleh balik. Iya, bosku. Aku doang ngomong masih dengan toaq no kan. Apa gunanya menyanyi di Azia ke stiker no, ada pembeli stiker. Beda keruna Azia ajak bahasa Indonesia, kadu napa ndeq ketoq maksud deh, bosku. Oh, pakai bahasa Indonesia. Oh, nggak tahu mungkin ya. Ya, Mo. Ya, ya, Mo. Ini maaf ya, ini baru datang dari Flores ini, Sumba. Ya, jangan pakai bahasa Lombok ya, nggak ngerti saya. Soalnya saya dari Flores ya. Bang, belain main aja jelo Minggu. Ele, ah? Sakra Tanda Kakan. Sakra Tanda Kakan Tabengan kan dia bejogetan dia. Ngiring, ngiring, tipe jarak, larang. Larang be. Larang lah ini. Eh, dendeq mengingatkan yang kemarin ya. Soalnya saya gagal dirangjikan kemarin. Dan ini klarifikasi buat bebalu bajang itu ya, apa namanya itu ya, yang kemarin posting itu. Kalau nanya lain kali itu di-inbox caranya, ndak usah pakai postingannya. Masa dia gini bilangnya, "Kemana aja Azia? Kok nggak ngiring klarifikasi?" Kita ke beda pada bebalu nih. Terus aku kan ketuan, terus adeq aku postingan mele beranda, kena kembeq jadi apa alasan kan? Nah, kembeq jadi bebalu kan susah. Ndeq beguna dah nih. Harga itu, geng, kalau dia pakai. Sentrum kita nengka itu, kalau ya, ada yang siapa yang keluar besok main? Nggak pakai dua ini. Siapa yang keluar besok main ini? Nazia aja. Saya kayaknya enggak deh ini. Nazia enggak keluar. Besok sama Aji ya mainnya ya. Nazia libur ya? Ini subuh. Enggak saya. Weh. Takut saya. Terus? Bannya itu. Oh, bannya. Ya, ketimbang saya melilaq kan lebih biasa menghindar. Oh. Enggak nomor kemarin kan? Iya. Saya pun takut. Iya, takut saya beneran. Iya. Weh, kita masih jauh tak terlalu pinggang. Tapi gua ada di ketolong motor, ketolong dia. Bang, kan Mas Ojan ye main malem leq kance Azian, ndeq nuah bae. Mbe Tiara, Bang, laun midang. Bang, belen Azia main jelo Minggu, Tandaq Kaken Sake. Mbe lain Tiara pas nyongkelan jok SMA, tuh kan taoqn jogetan. Oh ya, ini baru keluar dari pertapaannya ini, Mister Padli. Ya, kadang lama nyuting deh. Di petek no, entah ampun hidup. Sampai dia nih. Iya, sampai petek, wah. RCB. Hidup. Tara. Hidup. Tara. Hidup. Tara. Hidup, Mas, apa dia? Terus? Ndeq, ngono dengar. Hidup. Ndeq. Ndeq. Wah. Oh, hidup ah. Mbe jaq petek lah singan. Oh, petek karena si dua no. Bang, kenapa Mbak Johana nggak pernah ikut? Dia sibuk, bosku. Mbe tinggian Sonti atau Apalza? Yudi, do, mbe tinggian Yudi? Lah, kan ronek tuh pada mbe tinggian. Pamor ketua, apa lagi apa kan? Apa? Tinggian pamor itu apa? Azia kance apa? Ah, padahal tinggi. Ah. Beh, ndeqn bau ritem daraq. Hah? Sandin tahun. Mbe belian kance suruq pamor jauq, pamor beli, ya. Nazia, dia, Nazia di ambang kehancuran, guys. Spill bannya. Ikan tekerisaq truk Nazia nih, Nazia. Apaan sih itu? Ganti rem. Oh. Tinggian, Bang Henry. No, ye ne ban Azia no. Ye truk no. Ban ni. Isin tuh kasih oyo. Truk no. Angkaq ni kan kami beli empat wiq baru doang. Tesinggaq bane si oyo, ndeq tulakan. No, jari no. Apa? Wah, apa ke? Ndak bisa. Apa? Meni bane jauq, ndak bisa. Ndeq kebani. Rebet aku telepon kan. Walaupun rapet ndeq kebani jauq ban mentie. Serep ndeq naraq, ban mentie ruen. Pemeledak wis sekali. Ndak berani, Bos. Kalau baru silakan. Ie meledak wiq tie. Ie pok borong nyongkolan, ni segagal nyongkolan wiq. Hah? Dulu. Berarti si Lemaru nih. Kan Lemaru main ya. Oh, jahat. Pire, pire aja? Sai. Hah? Ani. Laguq ban ne. Laguq ban ne. Hah? Laguq ban ne po. Aduh, ban. Aduh, ban meledak wi siq gagal nyongkol aku. Nih, gara-gara ban deh tepotong setengah wi, ha, tepat empat setengah boy kayak balo. No. Ya gara-gara tie wah. Tie, oh. Tie. Gara-gara tie siq tepotong honor kuwi. Den bau kan beda mal. Dulu lah pindah. Bau. Ini kita aku bantu. Bang, kembe suara kontrol doang nih, Bos. Milih. Mana bebek keyboard itu kayak latihan. Nah, berlos cok kena. Oh, lain ni kan jeno. Kodean bentan, dene beli lalo. Kodean wah. Kodean tan. Kodean tan. Wah. Tejanten. Ya. Ya. Sai, gerah ita nelpon ae, tu mau beli tawar telpon. Eh, tu. Akan deh girang upload video Prasetwi, udah berubah channelnya, Bos. Jadi studio hiburan. Kis, minggu kono, banyak prank lalu limur. Kis. Nyempreng jam. Secangkir madu. Lali la la la. Sulam asmara. Benang-benang cinta. Bang, request berangan mesan ane, araq 5.000 teh. Pokoknya dia terlalu hype doang, isi. Ini aran bass, ada petik si satu ini aran bass nih. Hah? Iya, Pak. Oh, ning ho, oh, ning hoi, ho, ning ho, ai, oh, hoi, ho. Oh, hai, ning ho. Ning ho, ah. La, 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 la. Secangkir madu. Na, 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 na. Sesulam asmara. Weh, sebersih sisi. Lamun lempeng ketepung te kanan te aparan, lempeng ketepung eleq kanan. Jaran akai. Angkat dan hidup nih, anu nih. Kita makanya yang julu nih. Ane coba nih. Wah, muni kikil. No. Fokus. Ya kembe. Apa? Ndeq berepan Twitter no. Tes, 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 no, no. Dorong jari lagi sih. Yeah. Apa nih? Cok out ini. Aku bercorong nih, dah, nih. Apa? Gerak. Alah, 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 alah. Leng hao lap, hek, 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 leng hao. Wah, sama nih. Di depan jelo. Weh, Yusri. Nggak tahu nih. Weh, ndak gerang ano. Nih lah ini. Weh. Tes, tes. Rumah kamu dulu. Boleh apa? Kembe ni. Nah, sama apa? Mana? Nah. Apa beu ni dengan larang ni? Mbe komen. Tareng ni. Ndeq jelo weh. Ndeq jelo laoq. Wah, ini komentar ni. Komentar. Mbe nyebut. Setengah, setengah. Ayo, yang lain karakter ini. Di mana ini komentarnya? Oh. Ye setengah. Ye seri. Ye setengah. Ndeq jaq waskas di kanane, Bang. Ndeq, ndeq, ndeq. Ya, betulung. Ane jelo ancangan. Sesekat-sekat dulu, jelo. Lagu sesekat-sekat dulu. Sekat, sekat, sulit. Mah, lagu itu sini, mah. Sekat tuh sulit. Burung merah, no. Iya. Lor item, ndeq dateng. Betukar item, ndeqman dateng. Ternyata salah, salahan asli dia ternyata deh. Ah, salah. Mbe tao, tao ya latihan si Yusri ampun lite. Ndeq ya kebetulan wah liwat baru. Kebetulan wah nunjukkan jani. Sepil deh. Sepil ada mak ape. Ah, ndeq bau, guys. Kembe sepil lah. Hah? Ini kipas nih. Kipas ini. Ini kan beda. Aduh. Angka kode suara nih, apa, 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 apa? Mencari lagu jo nih. Ah, anu doang nih, sound muri doang, muri. Speaker muri doang, muni. Oh, speaker muri doang, muni. Leq julu jaq ndeq muni. Noh, tengah tuh. Oh, araq suara. Be, lain kongok. Ndeq ape meno, endah. Anu muri dan siq penyalaq ni weton. Ya, suara Jawi daripada Disha. Pade ndeq baton, pade doang. Mana spill Yusuf yang kambek cai batu matan dah ni. Oh, iya, wah ni Henry. Iya, wah Henry. Oh, iya, Bang. Sudah sedih. Depan anu, tao nu kanu, nyoke bekeresek. Tamboris. Oh iya, no ya lah, plebe. Pro. Sekeq doang kesekatan. Kalau lah, dengan mandiri.